Nyob zoo sawv daws, zoo siab uas nej tuaj koom kuv hnub no dua. Hnub no yog peb yuav mus saib thiab seb koj ua tais mij hu tias Luau Ramen Mix no nws sib zoo li cas. Ntawm no ces yog cov zaub mov koj ua yooj yim xwb, nws yog uas xws li noj cov zaub mov ramen. Nej nyob tam nej yeej tsis tau noj ramen ntau, nej cov nyob txawv teb chaws, tab sis mas cov peb nyob rau Amelikas teb, Fab Kis, cov nyob rau sab uas hnub poob tom no ces sawv daws noj mij, noj li no yooj yim kom yus thiaj ua hauj lwm tau sai thiab tsis tas no yog noj tuav plab tshaib. Thaum twg los txog tsev mam li ua ib qho mov kom txaus xoo qhuam noj mam li noj. Tab sis mas ntawm no ces yog koj muab cov ramen lime chili flavor with shrimp ntawm no na coj los mus hlab. Ok, so nej kuj tos ntev lawm ces peb mus saib tom ntej no seb uas yuav muab tsis ntxiv rau hauv. Ok, ces yog no ces thaum uas koj muab cov mij no hlab tau tag lawm ces uas koj yuav tsum npaj cov Vienna sausage no na. Cov Vienna sausage no mas yog ib co uas me nyuam hot dog me me xwb. Ces cov me nyuam hot dog me me no ces yog lawv muab nqaij, xws li nqaij qaib, nqaij nyuj thiab nqaij npua coj los mus sib zuaj ua ke ces ua ib tug hot dog me me no. Ces cov no mas nws tsis qab dab tsi li, koj noj ces nws yeej uas tsis qab dab tsi li na. Ces uas koj mam li muab nws coj los mus txo, xws li uas tso kua txob tej ub tej no los tso tej kua ub kua no rau ces kom nws li nws mam li qab tuaj xwb. Tab sis kuv los kuv tsis ua li ntawd, kuv cia li muab nws hlab tau cov mij tod ces koj mam li muab coj los tov rau hauv cov mij. Ces cov mij kua no qab li cas thiab koj muab cov uas xws li koj yuav muab coj los mus tov cov mij no saib nws qab li cas na. Ces koj mam li muab coj los tov rau ces nrog rau cov no ces nws thiaj li qab raws li cov mij no, Meskas hais tias cov flavor uas yog, tab sis peb Hmoob ces xws li tej kua txob pos los yog tias tej uas kua dub tej ub tej no li ntawd. Ok, ces peb kuj nyiam noj qe thiab. Ces kuv kuj tsis paub tias nej nyiam noj qe cas tab sis kuv kuj nyiam noj qe hau thiab. Ces cov no ces yog ib co qe hau uas lawv twb muab nws hau tau siav siav lawm tab sis mas lawv muab nws tso lub hnab no es uas koj mus yuav taj laj. Ces koj mam li qheb lub hnab no ces koj muab lub qe no coj los ntxuav dej kub tej ub tej no ces kom cov uas kua qaub tej ub tej no tuav lub qe no kom nws tsis txhob, los cov qe no kom nws tsis txhob uas Meskas hu tias spoil, tab sis peb Hmoob tias kom nws tsis txhob tsis zoo noj na. Yog koj mam coj los mus yaug dej kub thiab ntxuav dej kub ces kom cov no nws tawm tag los ces koj mam li tau lub qe, ces koj mam muab ob lub qe no coj los mus ntxiv rau cov Vienna sausage ntawd thiab muab coj los mus tso rau hauv lub tais mij los lub khob mij ntawd, ces nws thiaj li qab. Tab sis cov qe no los kuj tsis yog ib co flavor qe dab tsi thiab, nws tsuas yog cov qe tseem tseem thiab xwb na. Ok, so peb tais mij puas tab kuj yog ib tais me me thiab xwb ces kuj tsis tau txaus thiab, tiam sis mas ib co tib neeg kuj noj ib tais xwb, me me xwb los kuj ok lawm. Tab sis mas kuv ces kuv ho nyiam noj uas kom ib nyuag spicy no thiab ces uas kuv ho hlab qhov no ntxiv rau thiab kom uas zoo li kom ib nyuag khwm me ntsis, es koj lub qhov muag pom zoo li tais mij no ntau thiab muaj cov mij no ntau ces zoo li koj feel zoo li koj lub plab no nws noj nws yuav tsau dua, tiam sis mas ib pliag kuv mam li saib nej, tso rau nej saib seb kuv noj puas tas. Tab sis mas raws li kuv xav mas ib co tib neeg lawv yog noj li no ces lawv tsau dua na, tiam sis mas seb tus neeg nyiam noj li cas kuj yuav li ntawd. Ok, so koj muab tais mij no coj los mus rhaub dej kub ces koj muab coj los hlab ces koj muab qhov hau no coj los khwb rau ces Thaum li 3 nas this tej no ces thaum cov mij no nws muag muag lawm ces koj qheb ces nws zoo li no. Ok, tais no yog tais uas tom qab no, tsis tau hais txog tais ua ntej puag ta tsis tau pom, tab sis pheej mam li tso tais ua ntej los, nej mam li pom. Ok, tais ua ntej puag ta mas nws yuav tawm los tom ntej no na. Ok, so tais ua ntej puag ta ces hlab tau nws zoo li no puas yog? Ces cov no yog tib co uas, ua li hais cov no cov mij ntsim xwb na, nws tsis yog cov mij uas tsis ntsim na, qhia nej na, cov no nws yog mij ntsim xwb, tiam sis mas cov no yog tib co shrimp flavor, es nws yog cov uas Meskas ua kom nws qab li koob cw thiab no na, tab sis mas lawv ua ntsim kua txob nrog rau koob cw thiab muaj uas xws li uas me ntsis kua mab nau qaub rau hauv no kom nws qaub ntsim qaub tsis tsawv. Kuv yog tus neeg nyiam noj sweet and sour thiab nyiam noj sour and spicy, so kuv nyiam noj no na puas yog? Tab sis mas qhov no kuj tsis muaj sweet, tab sis mas nws kuj yog qaub thiab ntsim me ntsis no thiab qab ntsev no, ces yog kuv tus neeg nyiam noj li no na. Ces muab ob qho mij no coj los mus tso ua ke sib tov. Ok, so thaum koj muab cov qe tod coj los mus ntxuav tas ces koj muab nws coj los mus tso rau hauv tais mij loj, qhov no yog tais mij loj. Ces koj pom tias ob lub qe no nyob rau hauv no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tais mij loj no mas nws muaj cov hnab tej no koj mam li dua ub dua no, koj mam li tso cov khoom koj yuav tso hauv tais mij no na. Tiam sis mas kuv tsis nyiam tso lwm yam vim rau qhov tias uas tais mij uas ua ntej ntawd twb muaj mab nau thiab muaj kua txob thiab muaj ntsev thiab muaj cov koob cw flavor tej no lawm na, ces twb ua rau nws qab qab lawm na. Ces kuv cia li tas no ces cia li hlab nws uas kom nws cov mij no nws muag muag li no xwb ces tsis tas tso dab tsi ntxiv lawm. Ces koj muab cov qe no tso hauv no ces koj mam li nchuav tais mij ua ntej puag ta no coj los mus rau hauv xwb ces nws yeej qab txaus lawm. Ok, so ntawm no ces yog uas ua ntej peb yuav nchuav tais mij rau ces tais mij ua ntej puag ta rau tais mij no ces koj yuav tsum nchuav ob lub qe rau hauv no thiab nchuav cov Vienna sausage. Cov Vienna sausage no kuj yog ntau kawg thiab na, xws li muaj ob plaub rau, rau tus me nyuam hot dog no cov no. Ces muab koj nchuav li no rau lub tais uas loj no, ces uas koj mam li uas muab nws do kom uas cov mij no kom nws uas tuaj rau sab saud, cov no mus rau sab hauv na. Ces uas koj nchuav cov kua kub tais mij sab tod los rau cov mij no thiaj li yim huab muag ntxiv na. Ces ua li no ces uas koj cov nqaij no thiaj li uas nyob uas under cov flavor no na, thiab uas koj cov qe no thiaj nyob under cov flavor ntawd na. Ces cov flavor, Meskas hais flavor mas yog cov nws uas kua qab qab nws na. Ok, so tam sim no koj pom kuv nchuav tais uas mij me los lawm na, tais no yog tais kua txob nrog rau mab nau thiab uas koob cw, cov flavor cov kua no puas yog, cov broth cov kua no na. Ces koj nchuav li no rau hauv poom tais mij me no nchuav rau tais mij loj no xwb ces tais mij me no mas koj yuav tsum ua kom kua ntau zog, tais mij loj no mas koj tsuas ua kom kua txog kiag ntawm tais mij no. Qhov koj pom tias cov mij no nws siab li cas los nws ntau li cas koj ua kom cov kua no los mus txog kiag ntawm uas cov mij no xwb na. Ces koj muab nws dej kub kub ces koj muab nws uas khwb rau xwb ces ib pliag xwb ces cov mij no nws muag muag li no ces kom tais mij loj kua tsawg, tais mij tsawg me no kom kua ntau zog na. Ces koj coj los nchuav thiaj tau kua kom sib haum na. Ok, so koj pom tam sim no kuv muab cov kua no coj los mus sib tov li no thiab nchuav rau hauv cov mij no coj los sib tov li no ces nws tab tom puv nkaus rau lub tais loj no xwb na, ces nws tab tom zoo noj xwb na. Ok, ces ntawm no ces yog ob lub qe nrog rau rau tus mini hot dog, cov hot dog me thiab cov mij no thiab nrog cov kua uas kua txob thiab uas mab nau thiab uas shrimp, cov no ob poom no yeej yog shrimp tag nrho xwb na. Ok, so ntawm no ces yog kuj tshuav me ntsis cov condiment, Meskas tias condiment tab sis peb Hmoob tias tshuav cov txuj lom yog. Ces koj muab tev ntawm no ces tso muaj yog ib co noob taum nrog rau ib co koob cw thiab ib co carrot. Ces koj muab cov no coj los mus tev rau hauv no, kuj muaj me ntsis kua txob me ntsis hauv no thiab. Ces koj muab cov no coj los mus ntxiv rau koj tais mij no, ces koj mam li muab nws coj los do. Ces thaum koj do tau los ces koj thiaj li yuav pom tias nws qab ntau yam. Xov tais mij no ces yog muaj hot dog nrog rau nqaij nyuj, nqaij qaib, nqaij npua, thiab uas nws muaj koob cw hauv no thiab. Ces nws kuj muaj uas qab xws li txuj lom, xws li uas noob taum thiab uas cov carrot thiab muaj ib co kua txob hauv no thiab, thiab muaj mab nau tib si. Ok, so thaum koj muab nws coj los mus nchuav tas no li no ces koj pom tias nws kuj ntxim qab kawg thiab. Ua no tas ces koj muab nws coj los mus do, ces koj yuav tsum muaj li ob rab diav na. Ok, ces koj yuav tsum muaj li ib rab diav yas es nws yog fork, yog rab diav chob, ces koj yuav tsum muaj ib rab diav xws li tias spoon, kuj yog rab diav uas hauv kua. Ces koj mam li muab nws coj los mus do li no ces thiaj li uas tsis nchuav thiab nws thiaj li tsis uas phwj koj lub tais mij no na. Tab sis mas cov mij no yeej ntau na. Ib pliag nej yuav pom tias kuv noj tas thiab noj tsis tas, tab sis mas raws li kuv xav tias qhov no mas yeej ntau heev lawm. Ces nyob tej zaum yog noj tsis tas tab sis mas uas kuj yog ib co neeg kuj muaj qhov big appetite, puas yog? Meskas tias big appetite ces tus neeg nws kuj noj ntau, tab sis kuv kuj noj tsis tas thiab ces nej yuav pom tawm los ntawm no hais tias kuv noj li cas lawm. Tsis nco qab qhia nej hais tias seb yog tshuav dab tsi hauv no. Kuj yog tias tais mij no kuj yog tias tshuav ob lub qe thiab na, puas tab tsis nco qab hais tias nws yog mij dab tsi puas yog, tab sis mas rov qab dua, nws yog muaj cov hot dog thiab cov qe thiab koob cw thiab muaj kua txob thiab muaj mab nau nrog rau hauv no. Ces cov hot dog no yog muaj yog nqaij nyuj, nqaij npua, nqaij qaib. Ces tais no mas kuj tsis tso kua dub li na, hais ncaj nej no tsis tso kua dub vim tias kuv tsis nyiam tso kua dub hauv no na, cov soy sauce no puas yog. Ces yog tias koj nyiam soy sauce kom nws nyuag qab ntsev me ntsis los koj tso soy sauce rau xwb. Tab sis raws li kuv tus kheej na, kuv noj no xwb ces nws yeej qab txaus lawm vim qhov tias uas cov uas kua mij no xwb nws qab txaus na. Ok, wow. Noj me ntsis tas no lawm tab sis mus noj no xwb kuv twb tsau heev lawm. Qhia rau nej, so kuv noj li peb tug hot dog, peb tug hot dog thiab ob lub qe thiab noj me ntsis cov mij no xwb ces twb tsau heev lawm. Tiam sis qhov nws tsau heev thiab nws qab heev no vim rau qhov tias nws muaj cov kua mab nau nrog rau cov kua txob no thiab tsis tas no muaj cov nqaij no thiab qe thiab. Ces cov mij no kuj yog muaj cov txuj lom coj los tov xyaw no thiab ces koj noj no xwb tais mij no yeej qab kawg li lawm, noj no xwb ces koj yeej tsau plab heev li na. Koj noj, yog koj tseem noj tas qhov no kom ua du lug thiab ces koj yeej hnov tias koj lub plab nws yeej tsam heev na. Yog vim tias noj mij mas nws tsam tsam na, koj tsam plab na. Ces koj noj no xwb ces yeej tsau heev lawm. Ces yog tias koj xav noj kom ua koj xav tsam plab ces koj noj yam kuv noj no xwb ces koj noj xws li xyaw ib co dib rau thiab no xwb na puas yog? Ok, ua tsaug na cov phooj ywg na, es vam thiab cia siab tias mam li ntsib nej dua lwm zaus na. Bye.